Хакасиядағы хазна университеті 19 июньда 1994 чылда тӧстелген. Ӱстӱнзархы Сибирьдегі ӧӧн вузтарның пірсі 25 чылын алғым таныхтабысты. Пӧзік ӱгредіг пірігізінің ӧӧн пӧгіні чон палазын кӧп аймах тоғысха тохтағ чох тимнеп одырары. Ол кирекке 15 корпус ӧнетін кӧріл парған. Анда пӱӱн 10 муңа чағын оол-хыс кирек піліс алча. Оларны ӱгредіп 500 кізі айғасча. Тоғысчыларның тиксі саны 1400. Оларны пайрамнаң алғыстирға республика пазы кил парған. Ол позы ХГУ-ның тархын паза право институдын тоосхан. Аның устағҷызы Валентина Наумкина правительствоның аарластығ пичиин читірген. Тархын кафедразының устағҷызы Валентина Асочакова пӧзік школаның аарластығ тоғынҷызы аталған. Андағ атха ідӧк естественнай наукалар институдының устағҷызы Василий Анюшин турысхан. Филология институдының хакас кафедразы ідӧк пӧзік паалағ алған. 25 чылға ол илееде алызығ кӧрген, ікі хатап хызырылған, андағ даа полза, уғаа тӱзімніг тоғын парча. Иң артых кафедраның аразында чіли таныхталған, иң не кӧп гранттар хоостыра ахча тоғынчатханы таныхталған, паза ӱгредіг пособиелері, наука пособиелері сығарып, ӱгренҷілернің, школаның ӱгренҷілеріне учебниктер Москва хоостыра экспертиза иртіп, амғы туста, ниме, ӱгредіге чаратыл парғаннар. Анзы, мин ідӧк сағынчам, улуғ чидіг. 20 июньнең сығара Хакас хазна университеті оол-хыстарның пічіктерін алып пастабысты. Пӱӱл 150 аймах кӧстіге 1500 бюджет орны кӧріл парған. Хакас кафедразына андағ 21 орын пирілче. Оларның ікізіне ӧкіс чииттер алалар. 19 орын ӱчӱн хазыр кӱрезіг парар. Сағам азынада иділген списокта 40 кізінің ады. Пеер кірер кӧңніліг чииттер саны хозылча, интернет пастыра искіріглер килче. Пістің кафедра бакалавриатха хакас тіліне паза англия тіліне чииттерні алча. Пӱӱл піс ӧрінчебіс, математика профиль, ол сыныхтығ экзаменіне кірбинче. Піске пеер кірерге кирек полар орыс тілі ЕГЭ, алай ба, так, паза общество и хакас тілін мында университетте тестирование оңдайынаң пӧгерлер. Хакас кафедразынзар пічіктер алар тус сала ирте тоозыл парча. Пӱӱл оларны от айының 8-ҷі кӱніне читіре ағыл саларға кирек. 9 июльда сыныхтағлар пасталыбызар. Колледж, училище соонаң ЕГЭ чох, тесттер пазып кірерге чарир. Тіл чахсы пілбинчеткенде, оол-хыстарның аны 5 чыл аразына чахсы ӱгреніп алар оңдайы пар. Оларның чахсы чидіглерін хазна комиссиязы чылнаң сай таныхтапча.